My people, this one don pass be careful. This one no be small thing. People dey talk am, dem dey yarn am. We come think say maybe na just free talk. But this one now wey me come see for with my eyes, I say, wow, e don pass be careful. Yul Edochie, e don reach like this, you and Juju Austin. Na who dey send each other? Na who dey lead each other? Because this one wey we see so, we need to come begin dey ask questions say, na who send each other? Na Yul send Juju, abi na Juju send Yul? This one no be small thing o. My people, una dey see wetin I dey see? Sotey Yul Edochie, the actor wey everybody respect o, wey everybody sef dey gbadun for, everybody sef dey like to call am mentor. When e drop movie like this, people go run kitikiti, dem go run katakata, dem wan go grab the movie. But at the end of the day, no be so the matter come be again. By the time e come meet Juju Austin, the matter come change. Everything no come be as the same because of the way Juju Austin take come into im life to change a lot of things. Hey, people come dey talk say, which kind woman be this wey Yul Edochie go meet? My people, no be small thing o. Na so dem come dey talk say a lot of things don go wrong for Yul Edochie for him to meet Juju Austin. Say the lifestyle of Yul come get as matter come be. Hey, wey una know say a lot of things wey Yul don dey do before, Yul no dey do this kind thing before. At the end of the day, Yul come enter one chance. Dem dey beg for TikTok o. The stick of poverty is the people gifting them 50 naira. For me, I blame. Hey, wey dem say na 50 naira. My people, na wetin we see for the media space we dey let una dey know. Say na Yul Edochie come dey collect for people hand. Dem go beg, dem go tire. Ewe, wahala don too plenty o. Dem say why dem come dey beggy beggy up and down now. My amazing people, I greet all of una according to time as una take see this video. Blessing for all of una. I am ashamed on their behalf again, for Christ's sake. Wetin Juju dey talk for mouth, God omo. That girl na really empty vessel, olodo rẹpẹtẹ, empty kukumi kukumi. Yul, why have you done this to yourself? Dem don begin dey blame Yul, say why he do this thing now? Say God bless am with better wife. Why e come be say na juju e come follow, come dey rubbish, e tarnish im image for everywhere? What is on Judy palm that is she rubbishing, rubbing? The screenshot capture it clear. Hey, wey nothing wey people no go see, na dey see Judy Austin. Must you bring yourself come out? Someone call them Annas and Sapphira. Ah, is that true? No be small thing. I thought it was the one that saw it first. Juju Austin, dem don tell you say wetin you take capture this man like this, when this man no wan come go back to where he come from? She never see anything. This is the beginning. The people has no shame. When dem come come out for real, come begin dey beg. E don reach like that. Ewo, let people give you or gift you now, because Juju Austin wey we know, dem dey do this before. Estate, that one no come too dey boom again. The first set, that one no boom again. They enter, the pastor sef wey dem dey do now, e don still dey come down. We no come understand wetin come be their calling. People say dem no understand the calling wey dem dey called for. Because this one wey dem go do today, dem go do the other one tomorrow. Say dem dey convince, dem dey confuse people. People now no come know the real one wey dem dey do again. Tomorrow una do this, tomorrow, the next tomorrow una do that. Which one come be the real one wey una dey do? When people say, ah, na this one una dey into. My people, wahala not too much. Wahala plenty. E be like basket mouth wey no gree surrender. Na wa o. See wetin we dey see. Dem say Juju Austin, na him be the demons wey e dey inside you dey worry am. Wahala. That is your favorite. Abi na the picture, abi na the video of our beautiful queen, make una see. Now una come begin dey say ask people for money so that una own. Abi una don dey gather around, una wan still travel. People come begin dey ask a lot of questions up and down. This one tire also. Have you gone for DNA test for Sacred Obasi? Have you bought new clothes? Have you finally moved out on the unfurnished bedroom apartment? You are really sad. Ewe. Una dey see the way dem dey give dem gbos, gbos, gbos. Woto, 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 woro, woro. Every time. Some people say e get as dem take dey. Truth is bitter. Judy Austin is e get as she take dey. As she take dey, no go understand people. I really hope you can say amen to this. When your marriage hits 18 to 20 years with fully grown kids, may another strange woman take over your home and outsiders will take you. That is, the strange woman is far better than you. I wonder how we humans are sometimes must be typed. Sometimes they grow up children and see this. You said this, the strange woman. When you dey fine, I wonder some people still dey support Judy Austin wey e do. Judy Austin know she have wronged. She have to come out and beg publicly. No be the one wey she dey hide, see dey beg o. No be that one. Say it well. Say what you did. Make sure you open up and beg. No be this one wey you go do today, tomorrow you go do the other one tomorrow. Ah, na wow. They say they don tire for the one wey Judy Austin dey, they no come understand. May God have mercy, no. I'm so happy Queen May finally walked out of the marriage. Yo is obviously suffering for inferiority complex. I have been pulling and holding May down all these years. That is why he can gel with Judy, who has low self-worth, low self-esteem, and lack confidence. Super proud of the woman of substance. That is Queen May. Yul Edochie. Na she, all other ones na counterfeit. What happen? What about Mami Wara? I don't care, I don't care. Your heart dey go jim, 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 jim. You say you don't care and you care. If you no care, you go come out like this, come begin dey ask people for fund. E don reach like that? Abi e don pass like this? Why? Ewe. They say the thing wey dem put for head, e shock them. The gift, e surprise them. Dem don begin dey ask for fund now. Some people be some people wey see dem need to pity, because people say na pity dem pity them. Dem need to see throw them some kind coins. Na im make we dey see them like this. See them now, we just dey see Palazzo versus Versus, that is Yul and Juju. Some people say dem no get time for una. Fake smile, fake teaching, fake life. Chai, why all the fake things? Can't you people come out real? Can't you people just ask for forgiveness and go on? Since you say na the woman wey dey give you peace be this, according to you.